Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Chinyengo cha utsogoleri wa upapa chinakhazikika pabodza, chidayamba ndi kunama kuti Petro ndi papa woyamba, malinga nchikhalidwe chabodza chimene chinakhazikika pa chinyengo cha utsogoleri wa upapa, umene upapawo ndiwo umene mutu wake umaoneka ku chipembedzo cha chikatolika, mtsogoleri wa chipembedzo cha Roman Catholic. Otsogolerayo amatchedwa kuti papa. Mawu akuti papa ndi chilemekezo, ndi ofanana ndi mawu akuti tate. Mwa njira ina ndi kulanda umulungu pakati pa zinthu za chipembedzo, kumayika munthu wina kukula kusiyana ndi kukula kwa Mulungu mwini wake. Mwachitsanzo, mukangonena kuti papa ndiye kuti mukuti atate. The Bible kuti musamamutche wina atate, pakuti atate ndi mmodzi ndipo atate wanu ali kumwamba. Ngakhale mpemphero akuti atate wathu amene mumakhala kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe. Atate wathu amene amakhala kumwamba. Buku la Yesaya chapter 66 akuti verse number 1, pakuti mpando wachifumu uli kumwamba ndipo amakhala pa mpando. Dziko lapansi ndi choyikako mapazi ake. Mavesi ochuluka amamutukula Yehova kukhala tate. Chiyani chidachitika kuti tsopano utate uja uyambe kupita ku anthu? Chifukwa chakuti kukhala kwa tate, tate wathu ali kumwamba, kwakhalira udani waukulu kwambiri kwa Satana mdierekezi, chichewa, chizungu chimene safuna kumamva, ndi kumamva kuti zolengedwa zikutchula tate kunena Mulungu. Satana anautsa utate wina wani, iyeyo ngati mzimu wotsogolera angelo onse akugwa, nawo akhalira tate angelo amene anagwawo. Timayipeza nkhani imeneyi ku Chivumbulutso chapter number 12, kumene timamva kuti mudali nkhondo mmwamba, ndamatchula akhanga amene adali kutsogolera nkhondoyi. Poyamba timapeza kutchula Luciferayo, kenako angelo a Mulungu amayikako Mikaeli ndi angelo aje. Utate wakhala njala yayikulu kwambiri kwa Satana. Upapa wakhala njala yayikulu kwambiri kwa Satana mdierekezi, chifukwa mbereki ndi mkonzi wa zinthu zonse zimene zilikozi ali ndi taitolo ya utate ndi Mulungu yekha amene amakhala kumwamba, amene mabuku a Chiheberi oyambayamba adamutcha kuti Yahuwa. Kenako adakhazikika m'mayina ake ngati wodziwika bwino, wamkulu pakati pa zinthu zolengedwa, amatchedwa kuti tate. Chinayambika nchani ku dziko lapansi? Ndi uyankha kuti pakati pa olamulira a dziko mosogozedwa ndi Satana mdierekezi, ndi amene adautsa udindo wa utate ku dziko lapansi, umene umatchedwa kuti upapa. Tione chinyengo chimenechi. Chinyengochi ndicho chinyengo cha mpingo wa chikatolika chimene chidautsa munthu kumpanga taitolo ya Mulungu, iyeyo nkukhala kuti tate kapena kuti papa. Mukati papa, ku mipingo yonse mumakhala mukunena tate kapena kuti mbereki, muleri, mulengi, amatchedwa kuti tate. Choncho tate uyu, papa uyu, si tate wakumwamba,
koma ndi tate pakati pa zinthu zoyang'anira zachipembedzo za ku dziko lapansi. Ndimati ndikuchenjezeni chemwali pamodzi ndi amuna anu malinga ndi chisankho chanu chokonda kuti mudzipereka dzina langa monga ndakumvani mukulankhulana nane, kupereka dzina langa pakati pa akuluakulu achikatolika amene ali ku dziko lino la Malawi, mpaka kumakakhalira mamitingi kuti munthu ameneyi ndi wowononga, munthu ameneyi amanyoza kunyoza papa. Mmene mukubwera ndi conversation kwa ine yokambirana simukufuna kuti mudziwe, koma mukufuna mupitirire kundipala mkamwa kuti mumve kuti pa nkhani ya papa ndimanena kuti chani. Mwayamba nkuti kodi mukamanena kuti papa nchirombo, maudio wanu ambiri tidamvera ife tili ku meeting kukakambirana kumaula palishi. Mukunena kuti timamva maudio anu ambiri mukumatchula kuti papa nchirombo, papa nchirombo, ndipo mafunso all over dziko lonse la Malawi kwa akatolika amene membership yawo mu mpingo ku dziko lapansi ndiyokwera kwambiri, mo especially kuno ku Malawi. Amamva maudiowa ndi amafunsa kuti kodi simungatifunsireko uyu akukuwa kumanena kuti papa nchirombo. Kuchoka kuti mukutero kuti 7 idakana kuti si wathu. Zoona athaukana chifukwa ine si wa munthu ngwa Mulungu. Ndili ku mpingo osiriza pakati pa mipingo 7 yakuchipangano chatsopano m'buku la chivumbuluso. Mipingo ya ku Asia Minor mudaona panali mpingo woyamba, wachiwiri, wa nambala 5 mpaka mpingo wa nambala 6. Ndi pamene pamabwera mpingo wa nambala 7 osiriza. Mpingo wa nambala 7 ndiye ineyo, si ya munthu koma imauka ku chipangano chatsopano ku Asia Minor. Ndiye ndili umenewo. Ngakhala akadakana kapena kuvomera sizikadathandiza kalikonse. Ndipo sindiusunthika. Nubwezereni chemwali, nubwezereni alamu pamodzi ndi amene mwakhala nawo limodzi mukumvera. Ndibwereze kunena kuti ndizoona ndikamanena kuti papa nchirombo, ndimayamba nkukumba kuti papayi mchinyengo, papa ndi mtsogoleri, kapena kuti papa taito yokhayo ndikutukwana Mulungu. Chipembedzo chotukwana Mulungu chimakweza munthu kunkhazika tate. Chipembedzo chikamanyoza Mulungu chimayamba kukweza wanthu, kuwapatsa mataitolo autate mpaka kumayalira nsalu. Mwaona anthu nkumapondapo, kuwapatsa taitolo ya utate mpaka kumakalamulira mabanja achaini ache. Mkazi nkumalephera kumvera banja lake chifukwa chani? Papa kuchalitchala nkhula chimamvera wanthu. Ndi mganizo ndi mchitidwe umene udayambira kumwamba pamene Lucifer adakweza mpando wake pamwamba. Mukawerenge buku la Yesaya chapter number 14, mukawere mumtunda mukapeza nkhani yakuzikweza kwa iyeyi kumene adafuna kukweza mpando wake pamwamba, chifukwa ngakhale pamene munthu anali asanalengedwe, papa kapena kuti tate adali mmodzi yekha, ndiye Mulungu. Kudalibe wina kumwamba konse mpaka pamene nkhondo imayamba kuli tate mmodzi. Ndipo pamene anafuna kukweza mpando wake pamwamba kuti akatenge taitolo ya upapa, padavuta. Angelo okhulupirira Mulungu, zolengedwa za uzimu za Mulungu zinatsika zitakalipa ndi kugwira ukaidi ofuna kukhala tate ndi kumkwesera ku dziko lapansi lino. Ndipo atagwa ku dziko lapansi lino anayamba unyenga wanthu kuti akakhale papa. Ndiye kuti tikayang'ana ku dziko lonse lapansi kuchoka pamene Mulungu analanga angelo osamverawo nawagwetsera pansi, ndi pamene panabuka papa wa dziko lapansi, tate wa dziko lapansi. Timakampeza ku buku la Yohane amanena kuti pakuti kuyambira nkale lonse ana inu atate wanu anatulutsa bodza, mkamwa mwawo mwa atate wanu simunapezekeko chachilungamo, munadzadza chinyengo chokhachokha, adatero.
kunena kuti pakuti tate wabodza kutipatsa kuti papa wabodza wa ku dziko lapansi oyamba kutenga taitolo iyi musamapuse anali Satana ndiyerekezi ndi amene adali papa woyamba ku dziko lonse lapansi. Papa woyamba adali iyeyo Lucifer. Mufunse mabuku akufotokozerana chimwene, kawauze anyamata anzanu achikatolika, mukakambirane kumeneko kuma Vatican kwanuko kuma kadinolo kwanuko, muzikauzana kuti ine sinusuntha paliponse, ayi mpaka kufa ine sindidzataya ungwiro wanga, sindidzachipambukira choonadi cha Mulungu kulamanja kapena kulamanzere pogwiritsa ntchito kuopa kapena uopsedwa. Tanyamulanize kwanje mukayitanane ndilipo. Mukayiwuze nkhandweyo adatero Yesu popereka uthenga adaopsezedwa. Ndimati nene mochinjika pano kuti taitolo ya upapa ndimayidziwa. Papa woyamba ndi ndiyerekezi ku dziko lapansi. Ndipo pamene panadusa zaka zambiri adafuna kuti udindo umenewu asiyire munthu ku dziko lapansi, ndi adafuna kuti pousiya asangousiya pabwa koma akausiye ku anthu amene amasonkhana m'dzina la chipembedzo kuti zikafanane ndi zinthu zakumwamba. Ndi pamene tsopano chinyengo chidayamba kukula mu mpingo wa chikatolika, pamene munthu wina otchedwa papa amatenga udindo oyang'anira ngati tate wa anthu oyera mtima a dziko lapansi potsatira malingana ndi chikhulupiriro cha Roman Catholic. Sotamvera, tilibe mipingo yambiri ku dziko lapansi imene imakokomeza udindo umenewu kuyambira kanthawi anali mkatolika. Ndi pakatipa pamene tapeza chipentekosti chitadya maudindo onse amene akhala kutsogolera chipembedzo. Musayiwale nawo mapente adawusa a bishop chakuti zitatha zimenezo pamene timamva aposto katha kataitolo kameneka nkamene kamabwera profeti mmene kataitolo ka profeti kakufa ndi pamene pakubwera dzina lakuti papa kumapentetu kumeneko. Ndanzathu ena amene amapanga nawo zinthu propheticalism ya ku dziko lapansi amagwiritsa ntchito chichewa chakuti papa kunena munthu wamkulu amene wayambisa chipembedzo ku dziko lapansi amantha kuti papa. Koma ndimafuna ndinene kuti pamene ndikukuyankhanino achiyemwala achikatolika ndi mafunso anu ni ubwana wanu umene muli nawo ni ulankhula motere mokwiyirako pang'ono komanso molimbika mtima kuti sinuwopa kanthu, mukayiwuze mukauzane komiti yanu. Ngati muli mkomiti yakumene mumakambira nako mukauzane nkhani imene ndiunenayi, sindikungoyerekezayi. Ndikutsimikizireni chemwali ndili ndi information yochuluka kwambiri ya mmene upapa udayambira. Ningakupaseni kuti upapa wayenda nyengo zitatu kapena kuti uyenda nyengo zitatu, ndipo tsopano talowa nyengo yachitatu ya papa wakumpingo wakumapeto pakati pa mipingo 7 imene mumayipeza ku chivumbuluso. Kodi apapa amene ayime ndi kubalalitsa mpingo wakumapeto wa 7 ndi ndani? Nditi mapeza kuti na apapa wochokera ku chipembedzo cha Roman Catholic ndi amene ati abalalitse amenewa. Ayima kutengabe udindo wa upapawu, udindo wa utatewu, akufuna kuti akalamulire chipembedzo komanso akalamulire dziko lapansi. Koma mwina ndikuyankheni mungopita kumbali pang'ono nibwerere kuti kodi mmene mukunena kuti apapa amene akutsogolerawa muwayika mgulu la apapa amene mumatsimikizira kunena kuti nchirombo, munthuyi chakhala bwanji chirombo? Ndiye ine ndikuyankheni kuti chimenechi chidzakhalabe chirombo mpaka nthawi yakumapeto, chifukwa adalosera aneneri za zinthu zimene zidzachitika kutsogolo ndi adadzimata
mataitolo amene pamene adzidzafuna kubalalisa dziko lapansi. Koma inu ndi ine tamverani, mukatengani mbiri imene timayipeza ku ndondomeko za chiyambidwe cha mpingo wa chikatolika, makamaka pa udindo wa upapawu, mukapeza kuti iwowa amanama bodza kuti Petro ndi papa woyamba. Tatiyeni tingoona buku la Machitidwe timve zimene baibulo litiuze, ngati kuthirira mphongo pakuyankha kwangaku kolimbika mtima kumene ndikukufukulirani kuti apapa ayenda nyengo zitatu. Koma nyengo yoyamba imene papa adakhalapo, papa woyamba anali Satana mdierekezi. Ndipo chimenechi pofuna kuchita create mpando wa upapa pakati pa zolengedwa za uzimu kuti yeye akazilamulire, buku la Chivumbulutso, buku la Isaya limakuwuzani kuti anakweza mpando wache pamwamba, nafuna kuyika nyenyezi, nafuna kuyika mpando wake pamwamba pa nyenyezi, pamwamba pa khamu. Tsono mukauona kuti dziko lapansi lachita chomwecho, chidakanika kumwamba ndi kukweza munthu otumidwa ndi Lucifala. Muuzane kumeneko kumapalishi kwanuko, otumidwa ndi Lucifala kuti iyeyi ndi akakhale pamwamba pa nyenyezi. Baibulo likutiuza chimenechi kuti mpando wa upapa udayambira kumwamba ndi Satana mdierekezi, koma udankanika. Koma mbiri imatiuza kuti chiyambi chake cha papawa kudali kuti akayike mpando wachifumu kumwamba, mpando wawo ukakhale pamwamba, mpando wa upapawo utagwa unabwera ku dziko lapansi. Ndiye poyamba ankanama kuti Petro ndiye papa woyamba. Nene matitira lankhula pa buku la Machitidwe, sindidziwa kuti tipeze vesi lanji, koma ndi chapter number 8 akuti uthenga wabwino Samariya Simoni wanyanga. Ndipo Paulo anali nkuvomerezana nawo pa imfa yake, ndipo usikuwo anayamba kuzunza kwakukulu mpingo unali mu Yerusalemu, ndipo unabalalitsidwa onse m'mayiko a Yudeya ndi Samariya, koma osati atumwi ayi. Ndipo anamuyika Stefano anthu opembedza sanamulira maliro akulu. Ndipo Saulo anapasula mpingo nalowa nyumba nakakomana ndi akazi nawayika ndende. Nditi kupeza kuti Saulo ameneyi ndi Paulo akuti adayenda mudzi ndi mudzi kuyamba kuzunza mpingo. Tsono mukayamba kupeza mbiri imeneyo, ndiye kuti mudzapeza kuti ndi ndani amene anali kulamulira kuti mpingo uyambe kuzunzika. Ndi mpando wa upapa umene atumwi anawukana kuti sikuyenera kukhalapo. Iwo adalimbika mtima kuti za Mulungu sizimakhala ndi mtsogoleri womachita kuwomberedwa m'manja mpaka kuvala zoyera nayamba kuyamikiridwa kuti koma ndi ameneyo. Zinthu za Mulungu sizimakhala ndi tate, nonse mumakhala ndi tate mmodzi. So inu akatolika mukutenga mpando umene Satana mdierekezi adayika taitolo ya upapa idachoka kwa Satana. Malo mwake chapter number 8 chikuwuzani za kuzunzika kwa mpingo mothandizana ndi Paulo amene akutchedwa kuti Saulo. Koma kuti zikatero uyuyu ankapita kukatenga zikalata ku mafumu a dziko lapansi, kumene mukapeze kuti kudali mpando umene mukuunenawo. Koma chinyengo chimenechi tateni tioneni pa Mateyu chapter number 8. Mateyu chapter number 8 titawerenga verse number 14 tipeze kumeneko kuli nkhani kuti ndipo pofika Yesu ku nyumba ya Petro anaona mpongozi wake aligone ali nkudwala malungo, ndipo anankhuza dzanja lake, ndipo malungo anamuleka mkaziyo, ndipo anamuka namtumikira iye. Ndipo pakudza madzulo anabwera nawo kwa iye anthu ambiri ogwidwa ndi mizimu yoyipa, ndipo iye
anayitulutsa mizimuyo ndi mawu nachiritsa akudwala onse, kotero kuti chikakwanire chonenedwa ndi Yesu ndi Yesaya mneneri kuti iye yekha anatenga zofoka zathu nanyamula nthenda zathu. Chidanenedwa ya Yesu Khristu kuti ndiye mtsogoleri wa chipembedzo. Nawo zomayika anthu zinachita oyamba. Tikamayang'ana mu mbiri ya upapa timapeza kuti mbiri ya papa idayenda mwakuti adayamba Popu Grigore mchaka cha 606 AD. Panapita nthawi yokwana pafupifupi zaka 70 opanda apapa mchikatolika, koma zaka zina 50 analamulira mapapa atatu m'mapeyas: Benedikiti wa nambala 13, Grigore wa nambala 12, French Pope John tikumpezayi wa nambala 23, the Italian Pope. So mupeza kuti awawawa na apapa amene mwakhala mukuwasankha pa chinyengo chomanena kuti papa woyamba ndi Petulo. Petulo sadali papa ayi. Petulo anali mtumwi wotumikira uthenga wabwino ku dziko lapansi. Zake zinathera pakutumikirapo mpaka kukafika pakuti papa ameneyi anachita kuphedwa. Tsono tikusimikizireni kunena kuti kulibe ndi chinyengo chabe yochoka ku dziko lapansi chomanena kuti apapa amene tikuwaona lerowa maziko awo aupapawo akuchokera kwa Petulo ayi. Upapa udayambira mumlengalenga, ndipo kumene udayambako udayamba ndi Lucifer, ndi amene anafuna kuti akakhale papa. Mwina mawu akuti papa angakubalalitseni, mawu amenewa amatanthauza kuti tate, atate. Tsono Baibulo limatiuza kuti atate ndi mmodzi yekha. Palibe munthu ku dziko lapansi amene anapatsidwa taitolo imeneyi kuti ikayang'anire ku zinthu zachipembedzo. Pokhapokha ubanja kumene timapeza bambo, koma tikapita ku zinthu za Mulungu, Mulungu sadayike tate ku dziko lapansi ayi. Iye adayika ana a Mulungu ku dziko lapansi, sadayike tate. Chifukwa chake mukawerenga Baibulo limakuuza ndi kuti ana a Israeli, ana a Yuda, fuko la Benjamini, zikuthera pamenepo. Sananene kuti papa wa Ayuda, papa wa Ahelene ayi. Anali papa wamkulu ku dziko lapansi ndi Mulungu yekha, chifukwa ndiye tate. Wedi papa timanena tate yekha, timati nkumasuleni pamenepo. Tsono apapa makhala mukuwayikawa ndi amenewa. Munayikako Benedikiti, mutayika m'mapeyazi, patadusaso zaka 70 mudakhala kanthawi kena mchikatolikamo opanda papa. Pamene zimafika zaka zina 50 analamulira mapapa atatu mu mapeyazi ndi amalamulo awiriawiri. Zidachitika zimenezo, ndi mpando umene mumaudalira. Nawo malamulo amene inu munayika, ine ndapeza mumanena kuti papa akakhazikitsidwa amavekedwa nduwira imene ndi 3-tiered tiara. 1 tiara yoyambayi atate wa mafumu ndi akalonga. Tiara nambala 2 mtsogoleri wa dziko lonse lapansi. Tiara namba 3 mulowa malo wa Yesu Khristu ku dziko lonse lapansi. So muchimve ichi chimene chikuchitikachi. Kodi mukati tiyala nchani? 3-tiered tiara, tiyala nchipewa chimene chimayima ngati korona, amene amavekedwa munthu akamamveka mpando wa upapa. Daonererapo kapena kuona zimene zimachitika ndi kuyimvanso mbiri imeneyi tili ku chipembedzo cha Satana, mmene ankatiuza kutanthauza kwa 3-tiered tiara kuti ndi counterfeit imeneyi ya Atate, Mwana komanso Mzimu Woyera, kumene kudachoka utatu woyera. Amayitcha kuti 3-tiered tiara.
imabisalanso kubisa utatu oyera wa dziko lapansi. Sotamverani, tiyala nchipewa chimene mpapa amavala ndi chimakhala ngati chavekana. Chipewa choyamba chimadzalowa ngati chikulowa mchipewa china, ndi china chomaliza chimadzalowanso, ndi chimakupasani mizera itatu kapena maviyi atatu amene amakhala pa chipewapo, ndi amene amawatcha kuti matiyala. Ndiye tiyala imeneyi kapena kuti kachipewa koyamba kokhala mchipewa chimodzi koma kokhala ndi masitepe. Sitepe yoyambayo imayimira kuti Atate wa mafumu ndi akalonga, kunena ndiyelekeza. Now mukangofika powerenga mu buku limeneli limene limatchedwa kuti Promptable Bibliotheca, published by Press Propaganda, filed in Rome, simunamve nkhani imeneyi imene imatambasula zati yalawa simapezeka mukapita kupalishi kwanu, kamkhala uchilinde kaya muli ku mtima woyera, dzingopitani chifukwa izizi simukuzidziwa, simmawerengeredwa izayi. Agulupa izi simuzidziwa, mwina buku iliso simudalione, numasuleni agulupa. Nkamapita nugulupawo mudzingopita, osati mudzichita makani kuchitira makani zimene ife tikukufotokozerani za Mulungu. Ayi, idzi dzinza wanthu zimene munena kuti nze mapempherodzi dzochoka mu anthu, zimakhala m'madokoteleni, koma awanthu zimayamba kuchokera m'makomo mwa anthu mosogozedwa Satana kukafuna kupanga chindende chachikulu chotchedwa chalichi chimene anthu amakalowamo. Zithere pamenepo. Koma ine niunikireni pano, pamene papa akhazikitsidwa amavekedwa nduwira imene imatchedwa kuti three-tiered tiyala. Mafuna kuti ino ndine tiyambire pamenepo polankhula za chinyengo cha upapachi. Nubwereza kuti audio iyi nakutumizirani kale, ine nkatumizira nzanga ningo atumizira kuti amve kuti timakambirana ndi Katolika, amene Katolikayo akunena kuti iwowa na udindo akumaula palishi. Eni mafuna niubwezereni kuti zikamveke kumaulako za udindowu wa upapa. Niubwereza nkamati papa mchirombo, nimafuna niukumbireni kuti umpando wa upapa udayambira mu Yesaya chapter number 14 pamene timampeza Lucifala akufuna kutenga mpando kukayika pamwamba pa nyenyezi. Zono nyenyezi zimatchedwa wanthu, zimayimira wanthu, ndi khamu zimayimira wana, zimayimira anthu ku dziko lapansi. Ndiye iyeyi adafuna akakweze mpando wake pamwamba ngati mmene papayi adakwezera mpando pakati pa nyenyezi imene ndi ino ndi ine ku dziko lapansi, pakati pa khamu kukalikwezera mbendera yoyikira mpando mmwamba. Ndiye ndimakukumbirani pamenepo. Tsono ndimati niumasuleni kuti akamavekedwa amenewa mumve zimene mudalemba m'mabuku anu. M'buku limenelo ndi Promptable Bibliotheca, published by Press Propaganda, filed in Rome. Zimveke pamene. Kumeneku amanena kuti Atate wa mafumu ndakalonga, tiyala nambala 1. Ndimafuna mumve mawu akuti Atate wa mafumu ndi akalonga. Mukamuuze papa wanuyo mawu akuti Atate wa mafumu ndi akalonga. Kunena papa mukunena kuti Atate wa mafumu, mukufuna kutanthauza kuti cha Satana kaya akukweza mpando pamwamba chifukwa statement imene mwayika Promptable Bibliotheca yoyimiridwa mchipewa chotchedwa three-tiered tiyala, mukangonena kuti Atate wa mafumu ndiye kuti mukuchita counterfeit umulungu. Uyu ndiabulosi, uyu ndi mdierekezi, uyu safunika kumulekelera pofuna umulankhula. Chikapezeka chipembezo chombereka uyu mukubereka Satana, chikapezeka chipembezo chochita mgwirizano na papawa, kuchita mgwirizano na nyamatawa, muchitira chipongwe Mulungu chifukwa mukagwirizana ndi uyu ndiye kuti mwagwirizana ndi munthu amene walanda utate wa Mulungu ku dziko lapansi. Tamverani, tiyala nambala 1 akuti Atate wa mafumu ndi akalonga. Kodi taitolo ya Atate wa mafumu si jamanena kuti ndiye mfumu ya mafumu?
mfumu ya mafumu wonse ndi ndani ku dziko lapansi? Timese timapeza kuti ndi Yesu Khristu. Timapeza munthu adayikako akuntumanji pamene pakhala akuntumanji apa, pamene papapa pali afumu akwathu akuntumanji apa. Sangachite masewera. Udindo wa Atate wa mafumu sipamakhala munthu, sipalukwa apa. Aya pasitimayo paulukwa apa aya tiye chadza simungamuyike pamenepo. Iyi ndi Atate mfumu ya palibe inkosi gomani. Izizizi sizakanganya ntwalo. Ayi aja mafumu akumpotoko nanyamata wawo, nawo achina gomani ndi mafumu apakatipo nanyamata wawo. Uku mukapita kuntunda achina kuntumanja achisomba nanzawo ndi mafumu anyamata awo kumeneko. Zisakhuze munthu ku dziko lapansi sadapasidwe taitolo imeneyi. Ife tonse tikafika pa chipembedzo timatchedwa wana. Chimene nimakulira mtima ine kumva upweteka ndikampando kameneka kotchedwa kuti papa. Chifukwa chake Mulungu adalosera kuneneratu mmene kadzavutire. Tsono lero ndikuwuzeni kuti kampando kameneka tukavutitsa posachedwa. Kapapa kaka mukamva kakuvuta chifukwa chake ncha kakupitilira kufuna kuyika mpando pamwamba pa nyenyezi. Mukamawerenga chapter number 14 cha Yesaya. Udi ntchito yawo ndi kuyika mpando pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. Alibe china chochita chawo ya. Tamverani akunena kuti akutenga udindo wa Mulungu. Akuti yo ndi Atate wa mafumu ndikalonga. Mumve Tiyala nambala 2 kapena kuti kachipewa kachiwiri. Mudziwerenga zipewazi timachoka nazo kumwamba kupita pansi. Nde mukapeza kuti kachipewa koyamba kalipo mwambako, kalaundi koyambako kakuyimira Atate wa mafumu ndakalonga. Kachipewa kachiwiri kamayimira kuti mtsogoleri wa dziko lonse lapansi. Kazumveka zimenezi. Sono mukatenga ndondomeko ndikafotokozedwe ka statement yachiwiri kamene mapapa onsewa abada akasayinira nkukatsimikizira kuti kayenera kukhala choncho kuchokera pa Pope Grigore wachinayi uyu kangwa chitatu mchaka cha 606. Tamverani potsimikizira izi kuti mtsogoleri wa dziko lonse lapansi ndimafuna mumve pamenepo. Nzakumwamba ngati akati mtsogoleri wa dziko lonse lapansi ndiye kuti zochitika za mkuluyi za Tiyala nambala 2 zimayang'ana mu dziko. Sopano amene amatenga udindo wa mtsogoleri wa mkulu wa dziko lonse lapansi ndi nda. Mukayang'ana buku la Mateyu chapter number 4 mukampeza mtsogoleri wa mkulu wa dziko lonse lapansi chimene timanenera kuti chichi nchirombo. Pa ndondomeko zanu zakalembedwe kapena kafotokozedwe ka Tiyala mwavalayi kamaulula kuti chimene chichi nchirombo. Zimene ndingakafotokoze kumene munitengereko kamnitanira kuti timukanifunse mafunso ndikagwirisa ntchito buku lanuli chifukwa cha mawu awa akuti mtsogoleri wa dziko lonse lapansi sinuwo paso ayi. Chifukwa mawu awa mdalemba nokha ndiye mukanena kuti mtsogoleri wa dziko lonse lapansi ndimafuna ndikuwuzeni mwini mtsogoleri wa dziko lonse lapansi ameneyi idali taitolo imene Satana ndiyerekeza adatenga pa chapter number 4 cha Mateyu pamene Yesu amapita kokayesedwa adati atavala Satanayo taitolo ya upapa yoyimiridwa ndi dzina lakuti mtsogoleri wa dziko lonse lapansi. Ndi adanena kuti taonani kwerani pa chimbuzipa dziko linlanga muzigwetse ndine mtsogoleri wa dziko lonse lapansi. Maufumu onse mukwaonawa ngaine mukana chani kuti papa nchirombo kapena kuti udindo udochoka kwa Satana. Simwamumva Satana pacha akunena kuti muzigwetse ine nikupasani dziko lonse lapansi. Pano Tiyala yanu yachiwiri ikuti imayimira kuti papayo ndi mtsogoleri wa dziko lonse lapansi. Simukumvatu anyamata anzanga akatolika chidzimveka chichewachi nanu msamakhale ngati mudaphunzira kwambiri kuti mudayiwala chichewa. Musayiwale chichewa ndinu amalawi anzanga ndikudandaulireni. Tiye tichite zotembenuka mtima nubwera kwa Mulungu. Koma titakhala kuti sitidakonde kumva mawu a Mulungu sitinakonde kukhulupirira Mulungu nimaona ngati mbwino kukhala chete nkumayenda kachetechete tupita ku gahena usati phokoso.
dzofa kale mitembo sibwino zisokosa musokoseranji anthu omwalira kale mudzingopita kachetechete ulendo kokalowa ku gahena msamavute musamafune kukhala ni zinthu zakuti muzifunafuna kuti amene akulankhula choonadi chimene chimwe aphe nkhale mtatidula makosi dziyambira pa ife si uyu mudachita pa machitidwe chapter number 8 simunachite pa Mateyu chapter number 8 simudaphe simudagwire onse amene ankalankhula motsutsana ndi amene ndi ngatileka ife sizitheka pa mpingo wa nambala 7 kakaukanso kadzina kameneka kakuti papaka kauka kameneka kakuyambapo pano kugwira ntchito yake kameneka kamadikira kusankhidwa kwa atsogoleri ena ku America mmene angosankhidwa uya adzadza mafuta anona mafuta achita matama posachedwa mumakuonani ngakhale mkamakambirana ku LCD kuja nimaona mumakuonani muchita matama mumakula mtima kumakumana na atsogoleri a dziko lapansi kumamkweza uyuyu munkwezeranji amene chifukwa cha ni mtsogoleri wa dziko lonse lapansi munaona zimene mtsogoleri wa dziko lapansi adamchita Yesu taitolo imeneyi munaona mmene idachitira ya mtsogoleri wa dziko lonse lapansi muipeza pa Mateyu chapter number 4 kuchokera pa Mateyu chapter number 4 pamene pamanditulutsira ine kuti chimene chichi nchirombo ndikayang'ana Mateyu ndikuyang'ana m'buku la Promptable Bibliotheca published by Press Propaganda Filed in Rome mukumanena kuti tiyala nambala 2 mtsogoleri wa dziko lonse lapansi taona ni tiyala nambala 3 akuti mulowa malo wa Yesu Khristu pa dziko lonse lapansi mukatenga taitolo yakuti mtsogoleri wa dziko lonse lapansi ndi chifukwa chake timapeza kuti ufumu wa United Nation uli m'manja mwa omwewa akulu apapawa malingana ndi izi zimene mudalemba pamene pamo mu Promptable Bibliotheca published by Press Propaganda Filed in Rome munalemba kuti mtsogoleri wa dziko lonse lapansi kunena papa pa zinthu zitatu zimene zimayimira mchipewa chija now mukatenga taitolo yakuti mtsogoleri wa dziko lonse lapansi ndiye kuti mumatenga chikatolika ndi mfundo imeneyi ndikumtenga papa kuti akakhale mtsogoleri wa dziko lino lapansi ndi zimene timazipeza ngakhale tikapita ku New York kukalowa mu chiofesi cha United Nation kuntunda kuja adatero m'bale wanga asadachoke kuti mnyamatayo bwere nkukalowa mu ofesi kwawo kumene kuku ku nyumba United Nation komweko dakafika mpaka na pa upper room dapondapo ndiye ndinapeza pamene papa pa chipinda chobisika cha pamwamba chanu chija chimetchedwa kuti thinking room dakafika mmene ndidakapeza kuti ndi mmene muli mafailo kapena kuti ndi mmene muli utsogoleri mmene mumakaonekera pa black and white ya utsogoleri wa dziko lapansi black mumatenga kuti kumeneku ndi kumene kuli wanthu white mumatenga mpando wa zinthu zachipembedzo umene mkuluyi adachita hodi mipando yonse iwiri akulamulira chipembedzo komanso akulamulira dziko lonse lapansi kamudziwa zimenezi ndi chifukwa chake adagwira kukamwa bungu la United Nation kuti likhalire opanda president kazumveka zimenezi so ndimati mkauzani ndimadziwa kuti ndi mtsogoleri wa dziko lonse lapansi munthu wopemphera samakhala mtsogoleri wa dziko lapansi foma utsogoleri wa dziko lapansi nzakanthawi zimene timangopatsana ni ulamulira tatha alamulira ena lero mawa ena nkuja ena tsiku lina ena basi dzapita zimafunidwa ulamuliro wa dziko lapansi amaufuna anthu ambiri mumasinthana za dziko dzokutha sizimakhuzana ndi zinthu za mulungu koma iwo akuti ni mtsogoleri wa dziko lonse lapansi kumeneko kwa mtsogoleri wa dziko lonse lapansiku uku mukutenge bwino kumeneko akuchita bwanji kuti utsogoleri wawo ukaoneke kuti ni mtsogoleri wa dziko lonse lapansi akuchita bwa chabisala kuti mukapeze mawu amenewa mupite ku buku la Daniel chapter number 2 kumene mukalione fano lija litayima kumene mukapeze kuti kuli dothi ni chitsulo kumapazi mukaupeza utsogoleri wa dziko lonse lapansi ine ndimatsimikizira kuchokera kumeneko kuti akuluwa nkachirombodi
Tsono nanena za tiyala nambala 3 kuti mulowa m'malo wa Yesu Khristu ku dziko lonse lapansi. Mumve pamenepa akusiyanisa chifukwa uyu ndi mulowa m'malo wa dziko lonse lapansi. Now akanena kuti mulowa m'malo wa Yesu ndi kuti mukunena zinthu za mapemphero chikhristu ku dziko lapansi, kuti amene ndiye mwini wake wa chinthu chiti wa amene. Tsopano mukamanena kuti ndi mulowa m'malo wa dziko lonse lapansi kunena Yesu ameneyo, mumanena papayo. Lerolo tikamuona Yesu ameneyo m'mabuku ena achipembedzo cha Satana kumene timakapezako taitolo ina yake mu mafundamento okwana 28 amene chipembedzo cha Satana chimakhulupirira. Pali fundamento nambala 11 imene imanena kuti Christianity without Jesus, chikhristu koma chopanda Yesu. Now that fundamental ya Christianity without Jesus azipembedzo zina nawonso mu mafundamento aokwana 28 adaitenga, ngakhale sadayike mutu umenewu. Iwo adayikamo mutu wina, ananena kuti grow with Jesus, walk with Jesus. So mukanena kuti grow with Jesus amafuna kutanthauza kuti malamulo onse alibe ntchito, chachikulu bola muyenda ndi Yesu. Zimapezeka mafundamental belief azipembedzo zina. Tidzayikambirana bwino nkhaniyi, koma ndimafuna kuti mungolowa mawu kuti mulowa m'malo wa chipembedzo kapena kuti mulowa m'malo wa Yesu Khristu ku dziko lonse lapansi. Mupeze kuti akanena kuti mulowa m'malo wa Yesu ndi kuti Yesu salibe vice ku dziko lapansi, alibe so mutsatira amene angatenge udindo wake, koma yawa autenga wawo. Koma mukawerenganso muzapeza kuti kodi nchifukwa chani timakakamira kumanena kuti kampando aka kanabwera ndi Satana ndiyerekezi. Timakakamira chifukwa cha zolemba zimene chipembedzo chimenechi chidalemba. Ndidafotokozapo ndibwereze mfundo 6 za chipongwe zimene zimandipasa kuyankha kogwirika kunena kuti chipembedzo chimenechi ndi chipembedzo cha Satana, kapena kuti munthu ameneyi ndi udindo umene udachokera kwa Satana ndiyerekezi, sudachokera kwa Mulungu. Tamverani zimene buku limene lili kulemba Proctable Bibliotheca Pressed by Press Propaganda filed in Rome lidalemba chonchi. M'machaputala ake limati Papa si munthu wamba koma ndi Mulungu, mulowa m'malo wa Yesu Khristu. Number 1. Number 2, Papa ndi mfumu yozozedwa ndi Mulungu, mfumu yosatha, mfumu ya mafumu. Muzimva? Na mukayamba kuwerenga machaputala amenewa, chapter number 1 ichi, chapter chimenechi mukawerenga mutu number 1 akunena kuti Papa si munthu wamba koma ndi Mulungu, mulowa m'malo wa Yesu Khristu. Chokhachi chikupatsani chisimikiziro chokwanira kuti mchisokonezo mchibalaliko ku zinthu za Mulungu sichidali choonadi chonse chodzaza icha. Number 3 akunena kuti Papa ali ndi ulamuliro wosintha chilamulo, kuonjezera chilamulo kapena kumasulira chilamulo. Mumve pamenepa. Tsono mukangofika pamenepa kuti mukadziwe kuti chimenechi chini chirombo ndipo udindo udachokera kwa Satana ndiyerekezi kubwera kwa munthu ku dziko lapansi. Mumve ichi mmene timachita, mmene kumachitika zokambirana za COP28 uyo chapapa adapita ku Igupto nkukapita pa Mount Sinai pamene Mose adakatengera malamulo, kumene amanena kuti akukasintha malamulo. Mpaka pano mupeze kuti malamulo a Mulungu akulimbana ndi kusinthidwa, ndipo malamulowa ayamba kale kusinthidwa ku dziko lapansi. Chifukwa chake ncha mu Proctable Bibliotheca pa ndime number 3 akunena kuti Papa ali ndi ulamuliro osintha chilamulo. Tsono munthu aliyense amene akusintha malamulo a Mulungu kapena kuonjezera malamulo a Mulungu, Bible limaticha akuti usaonjezere kapena kuchotsera. Chifukwa ukaonjezera ndizaonjezera chilango, ukachotsera inenso ndizakuchotsera pa zabwino zimene ndimayenera kupereka.
Now amene akuyembekezeka kuti adzachotseredwe chilango kapena kuwonjezeredwa chilango chifukwa chakuti wawonjezera chilamulo kapena wachotsera chilamulo, amene amakhala kuti waweruzidwa kale, sakufunika kumusiyabe kuti akhale otsogolera chipembedzo chifukwa wagwa pa malamulo a Mulungu, wawonjezera kapena kuchotsera. N'chifukwa chake timanena mosaopa kapena kubwerera mbuyo kunena kuti chimenechi n'chirombo ndithu. Tikabweranso pa mfundo ina ya nambala 4 tikupeza kuti Pope Gregory ananena kuti Papa ndi mulowa m'malo wa Mulungu pa dziko lonse, woyenera kulambiridwa dziko lonse lapansi. Ndimafuna timvane kuchokera pa vesi limeneli kapena kuti kuchokera mu chapter chimenechi chimene muchipeze mu Promptable Bibliotheca. Analankhula zimenezi ndi Papa Gregory. Gregory mmene ankalamulira adanena kuti Papa ndi mulowa m'malo wa Mulungu pa dziko lonse lapansi, ayenera kulambiridwa ndipo dziko lonse limulambire. Tsono mukangofika pa chinthu chimenechi mupeze kuti tayamba kulankhula nkhani zikuluzikulu zimene zikufunika kutanthauzira komanso zofuna kuti munthu akazimvesese bwino pa chochitikachi. Nambala 5 mupeze kuti Papa alibe malire komanso ndi wa dziko lonse, anthu onse ayenera kumvera iye, ndipo iyeyo akaweruza ayenera kuweruza, koma kuweruzidwa kwa iye akaweruzidwa ndi Mulungu yekha. Tsono ndiye kuti tili ndime nambala 4 ndi ndime nambala 5 imene ikutifotokozera zinthu zofananafanana koma momveka bwino. Mukawerenga Promptable Bibliotheca ikupasani chithunzithunzi cha chinyengochi ku dziko lonse lapansi. Chifukwa chake polankhula sitikulankhula moti tikudikirira kuti munthu wina akatichitira chinthu china chake, koma tikungolunjika kuti zimenezi zimveke bwino. Tandiloleni kuti ndikusiyeni pa chapter nambala 4 kapena kuti pa ndime nambala 4 ndi ndime nambala 5 mpaka ndime nambala 6 imene ndiyimalize mokhazikika bwino, koma ndangoyamba nkukutukulani kukupatsani kuti kadachoka kuti kaudindo yaka. Tikamanena kuti nchirombo chimenechi timayang'ana mozama pa zimene anasayinira achayinakewa mapapa ndi zimene analemba zokhuzana ndi maudindowa kuti akakhalapo amadzimva kuti iwo wandani. Kuchokera ku zimene iwo amazimva kuti ndani ndi zimene ife tikaziwerenga zimatipasa chithunzi ndi mayankho onena kuti Papa nchirombo.